Tua le tuni Khristian upna man online media tungtawn panin Pasian thu a ngai kong it thuzui mi u le naute, tuni in ah Tonu Maria kiangah thungetna a ngen Protestant naupangno thu i kihawmsawn nuam uh hi. Kum 6 a pha pan Protestant naupangno khat in a lawm Catholic naupangnote nisimin Tonu Maria kiangah thungetna a nei den ahih lam uh hong thei ciangin hong lunglut mahmah a, a lawmte kiangah tua thungetna kei zong hong hilh un ci-in hong ngenin, amah mah in zong tua thungetna nisimin hong ngen denin, nikhat a nu kiangah, "Ngai dih ve nu, hih thungetna nak hoih hi ven," ci-in a nu mai-ah hong ngen hi. A nu in, "Hih thungetna cih mah hunin ngen peuhmah nawn kei in. Hih thungetna pen a gina het lo thungetna hi a, Catholic milim biaten Maria pen Pasian dang khatin ngaihsunin a nget uh hi a, Maria pen numei dangte tawh kilamdanna a nei het lo numei mawkmawk khat mah hi lel hi. Ei a dingin Lai Siangtho pen koici nuntak ding cih hong hilh a kicing pen hi. Lai Siangtho sim in," ci-in hong gen a, tua ni-a kipanin naupangno zong Tonu Maria kiangah thungetna ngen nawn loin Lai Siangtho hong sim den hi. Nikhat tua naupangno in Lungdamna Lai Siangtho hong sim ciangin vantungmi in Tonu Maria a nohsetna kammalte hong simkha ahih manin lungdam lua-in a nu kiangah, "Nu aw, hih lai-ah Nu Maria kiangah thungetna om hi lo maw? Hih tengah a kigelhna ah, 'Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi,' ci hi ve. Nu nang bang hanga hih pen thungetna hoih lo hi cih na hi hiam?" ci-in Luke a lian 1:28na a nu hong lak hi. Lungdamna Lai Siangtho a mun dang khatah zong mi siangtho Elizabeth in Tonu a nohsetna le Tonu Maria phatna la Magnificat, Luke a lian 1 a neu 48 sungah Tonu in a genkholh, "Tua kipan a khang a khangin kei thupha ngahnu hong ci taktak ding hi," cih kammalte zong hong mukhia hi. Tua kipanin a nu kiangah bangmah gen nawn loin nidanga a ngetsa mah bangin Tonu Maria kiangah thungetna nisimin hong ngen kik den hi. Amah in eite hong honpa Topa Jesu nu i phatna kammalte tawh thu a nget simin a lung nuam mahmah hi. Nikhat a innkuanpihte Tonu Maria thu hong kikumkhawm ngeingai uh a, Tonu Maria pen numei dangte tawh a kilamdanna om het lo hi ci-in hong kihohna uh a zak ciangin amah zong hong lungnuam het loin, tua bangin a innkuanpihte in Tonu Maria thu tel lopi a a gennate uh a zak ciangin amah in, "Tonu Maria pen ei mawhnei mi Adam i tadangte tawh kibang lo hi. Vantungmi Gabriel in, 'Ave Maria aw, hehpihna tawh a kidimnu na hi a, numei khempeuh lak pan thupha ngahnu na hi hi,' na ci hi lo ahi hiam? Tonu Maria pen Pasian taktak le mihing taktak ahi Topa Jesu nu, Pasian nu hi lo ahi hiam? Tonu zah a thupha a ngah hih leitungah kuamah om nai lo hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Tonu Maria pen mi a khang a khangte in thupha ngahnu ci ding hi, ci napi-in bang hangin Tonu Maria pen simmawhin neu muh na hi uh hiam? Lai Siangtho pen ei Khristiante upna bulpi le Lai Siangtho a nuntakpih hi hang na ci uh hangin Tonu tawh kisai Lai Siangtho sunga a kigente bang hangin um zo lo na hi uh hiam ci-in a innkuanpihte kiangah hong genkhia hi. Hih banga hong gennate a nu in hong zak ciangin dah mahmah a kapkawmin hong genna ah, "Aw Pasian aw, hih ka tapa in Catholic pawlpi le Pope-te pawlpi hong suak ding ka lau mahmah hi," ci-in hong gen hi. Tua mah bangin a tapa in zong Protestant-te upna tawh kisai thute le Catholic pawlpi upna tawh kisai thute hong kankhia in Catholic pawlpi pen upna man le pawlpi man ahih lam hong mukhiat tak ciangin Catholic pawlpi sungah hong kituisawp in Catholic pawlpi hong suak hi. Pasal a nei khin a unu tawh hong kimuh ciangin a unu heh mahmah a, ka tate ka it mahmah lam na thei a, ahi hangin ka tate khat peuhpeuh Catholic pawlpi le Pope-te pawlpi hong suak peuhmah le bel ka that ngam ding hi, hong ci hi. A unu hehdan pen Mi Siangtho Paul a kikhel ma-a a hehdan tawh kibang hi. Mi Siangtho Paul zong Damaska lampi ah Topa Jesu tawh kimuhin a kikhel mah bangin a unu zong hong kikhel kha ding hi ci-in lametna nei hi. A unu tate khat hong cina in siavuante in dam zo nawn lo ding hi ci-in hong gen ciangin aman zong a unu kiangah, kong it mahmah ka u aw, na ta a cidam nading lunggulh mahmah hi lo na hi hiam? Hong pai inla Tonu Maria kiangah thungetna ngenkhawm ni. A zenzenin na ta in damsiangna hong ngah leh Catholic pawlpi upna tawh kisai hoihtak kantel inla, upna man ahih lam na thei khitteh Catholic pawlpi suak ning ci-in Pasian tungah kamciam nei in, ci-in hong gen hi. A unu zong utpak sam lo napi-in a ta cidam nading lunggulh mahmah ahih manin a naupa gen mah bangin Tonu Maria kiangah thungetna hong ngenkhawm uh a, a zing ciangin a ta in damsiangna hong ngah takpi hi. A unu in zong Pasian tunga a kamciam mangngilh loin Catholic pawlpi upnate hoihtakin hong kantelin a innkuan un Catholic pawlpi sungah tuisawpna hong sangin Catholic pawlpi hong suak uh a, a naupa kiangah upna man le lampi man ka muh nadinga nong huhnate lungdam mahmah ing ci-in hong gen den hi. Topa Father Tachual in, ka sanggamte aw, tua kong gen thute pen kei mahmah in Catholic pawlpi ka suahzia le ka sanggamnu in Catholic pawlpi a suahna thu ahi hi, ci-in a pawlpi mite tungah hong genkhia hi. A pawlpi mite kiangah, note zong Tonu Maria tungah huhna hehpihnate ngen den unla, hih khinna tawh Tonu Maria tungah ki-ap den un. I Tonu Maria in Protestant-te lungsim kongkhakte hong hongin Topa Jesu Khristu phuhsa suangpi Peter tungah a kilam pawlpi ahi Catholic pawlpi upnate hong telin Topa Jesu tuuhuang sungah hong ciah kik nangun thu ngetsak den ni, ci-in pawlpi mite hong zawn den hi. Tua ahih manin Father Tachual i hong vaikhak mah bangin amah mah in zong pawlpi man, upna man a muh theih nadinga Tonu Maria i panpihna thute hong gen mah bangin eite in zong amah i hong vaikhak mah bangin Tonu Maria a simmawh a gensiate in Tonu pen eite hong gumpa nu, i Topa Jesu Khristu nu hi a, eite nu zong hi cih hong tel theih semsem nading uh leh tua hong hilh ahi Father Tachual i a kikhelh mah bangin amaute in upna man, pawlpi man, lampi man, Topa Jesu Khristu i phuhsa pawlpi man hong thei, hong tel a, hong mukhiat theih nadingun ah thungetna tawh mapang khawmin a diakdiakin Tonu i lamlakna, Tonu i khi thungetna tawh amau adingin ah thu ngetsak tek ni ci-in ah a thakin ah pawlpi mite kong zawn sawnsawn nuam hi. Lungdam mahmah hi.